Սուրբ Խօսքէն քանի մը համարներ կարդանք։ Մարգարէութիւն Եսայեայ, 53-րդ գլուխէն։ Եսայի մարգարէութիւն, 53-րդ գլուխ։ Ո՞վ հաւատաց մեր տուած լուրին, ու Տէրոջը բազուկը որո՞ւ յայտնուեցաւ։ Քանզի անիկա անոր առջեւ մատաղատունկի պէս եւ ծարաւուտ երկրէ ելլող արմատի պէս բուսաւ։ Անիկա կերպարանք կամ վայելչութիւն չունէր, որ անոր նայէինք, ոչ ալ այնպիսի երեւոյթ մը, որ անկէ ախորժէինք։ Անիկա մարդոցմէ անարգուեցաւ ու երեսէ ձգուեցաւ։ Վիշտերու տէր ու ցաւերու տեղեակ եղաւ, եւ անկէ երես դարձնելու մարդու պէս եղաւ, անարգուեցաւ ու զանիկա չյարգեցինք։ Իրաւցնէ անիկա մեր ցաւերը վերցուց ու մեր վիշտերը իր վրայ առաւ, եւ մենք զանիկա վիրաւորուած, Աստուծմէ զարնուած ու չարիքի հանդիպած սեպեցինք։ Բայց անիկա մեր մեղքերուն համար վիրաւորուեցաւ եւ մեր անօրէնութիւններուն համար ծեծուեցաւ։ Մեր խաղաղութեան պատիժը անոր վրայ եղաւ, եւ անոր վէրքերովը մենք բժշկուեցանք։ Ամէնս ոչխարներու պէս մոլորեցանք, ամէն մէկս իր ճամբան դարձաւ, եւ Տէրը մեր ամէնուն անօրէնութիւնը անոր վրայ դրաւ։ Անիկա անիրաւութիւն կրեց ու չարչարուեցաւ, բայց իր բերանը չբացաւ, մորթուելու տարուող ոչխարի պէս ու իր խուզողներուն առջեւ մունջ կեցող մաքիի պէս, այնպէս իր բերանը չբացաւ։ Տէրը իր խօսքին ընթերցումը օրհնութիւն դարձնէ բոլորիս։ Աղօթենք։ Երկնաւոր Հայր, Տէր Յիսուս Քրիստոսի պատուական անունովը կու գանք այս տէրունական եւ սուրբ օրուանդ մէջ, սուրբ ներկայութեանդ մէջ քեզ պաշտելու եւ փառաւորելու, քանզի արժանի ես, Տէր, մեր պաշտամունքին, քու բոլոր մեզի տուած օրհնութեանդ, շնորհքներդ այնքան առատապէս վայելեցինք, մեզի տուած առողջութեանդ եւ մեզի տուած այս պարգեւներուդ փոխարէն չենք կրնար քու սուրբ անունդ ներբողելէ ետ կենալ։ Ուստի կ'աղօթենք այս առաւօտ, Տէր Յիսուս, քու օրհնութեանդ անձրեւները տեղացնես քու ծառաներուդ, զաւակներուդ վրայ, այս եկեղեցիին վրայ, մեր ազգէն գտնուող այս քաղաքի մէջ, շատ մը եկեղեցիներուն մէջ եւ համայն ժողովուրդին կը խնդրեմ, որ քու օրհնութիւնները տեղան եւ մանաւանդ այս տէրունական օրուանդ մէջ կարենանք քեզմէ հոգեւոր օրհնութիւններ ստանալ եւ անոնց փոխարէն, Տէր, քեզի շատ աւելի մօտէն յարաբերինք, քու կեանքդ մեր կեանքերուն անցնի, քու նկարագիրդ մեր նկարագիրներուն անցնի, բոլորովին, Տէր, այս խաւար աշխարհիս վրայ լուսոյ կեանք մը ապրելով կարենանք քեզ ցոլացնել մեր միջոցաւ ուրիշներուն, որպէսզի, Տէր, կարող ըլլանք քեզի համար արժանաւոր ծառաներ ըլլալ։ Օրհնէ իւրաքանչիւր անհատը, Սուրբ Հոգւոյն զօրութեամբ լեցնես եւ բոլորս, Տէր, միատեղ քեզ դիմաւորելու պատրաստուինք։ Աշխարհիս ափին վրայ որքան, Տէր, կը գտնուին անհատներ, որոնք այս առաւօտ քու տունդ գացած են, քեզի փառաբանութիւն մատուցանելու, քեզմէ օրհնութիւն խնդրելու, այսօր, Տէր, ամէնուն մօտիկ երթաս, տուր որ իւրաքանչիւրին սրտին փափաքը կամքիդ համեմատ ըլլալով զանոնք դուն պատասխանես։ Նեղութեան մէջէն անցնողներ, տառապանքի բովքէն քալողներ, յուսահատութեան մէջ ընկղմողներ, բանտերու մէջ եղողներ, որոնք, Տէր, իրենց աչքերը քեզի դարձուցած են, քեզմէ օգնութիւն, օրհնութիւն, մխիթարութիւն եւ բժշկութիւն կը հայցեն, Տէր, այս առաւօտ ամէնուն մօտիկ երթաս։ Եւ նաեւ, Տէր, մասնաւորաբար կու գանք քու առջեւդ այս առտու համայն մեր հայազգի բեկորներուն համար խնդրելու, որ աստուածային զօրութեամբդ գերմարդկային արթնութիւն մը յառաջ բերես մեր մէջ, որպէսզի ազգովին վերադառնանք մեր պապերուն հաւատքին, ընդունելով այն վաստակը, որ, Տէր, քու ծառաներդ մեզի եւ մեր միջոցաւ աւանդեցին, եւ այսօր ինչպէս անոնք, Տէր, զայն գործածեցին եւ ապրեցան ու վայելեցին, կ'ուզենք, Տէր, մենք ալ մեր կարգին այդ գեղեցիկ օրհնութեան անձրեւներովը, օրհնութեան եւ արթնութեան պտուղներ ըլլալով, տեսնել անհատներ խաւարէն լոյսի անցած, մեղքի իշխանութենէն Աստուծոյ թագաւորութեանը եւ ազատութեանը անցած, եւ այսպէս կը խնդրենք քու զօրութիւնդ մեր տկարութիւններուն վրայ յայտնուի։ Եւ այսօր մասնաւորաբար քու ծառաներդ, որոնք քու պատգամդ կը պատգամեն ամէնուրեք, օրհնութիւն դառնայ, եւ հոս եղող իւրաքանչիւր անհատն ալ, Տէր Յիսուս, քեզմէ այցելուի եւ քու խօսքովդ բոլորովին վերացած, վերակենդանացած, նորոգուած, քեզ դիմաւորելու պատրաստուինք։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի պատուական անունով կը խնդրենք։ Ամէն։ Աստուած իր խօսքի միջոցաւ միշտ օրհնութիւն տուած է զինք բոլոր փնտռողներուն, եւ անոր համար անիկա նոյնն է երէկ, այսօր եւ յաւիտեան։ Աստուծոյ սուրբ խօսքը միշտ կը կրկնենք հոգեւոր սնունդ եւ հոգեւոր կերակուր է։ Աստուծոյ սուրբ խօսքը ամէն դասակարգէ եղող մարդոց կեանք եւ զօրութիւն է, աւիշ է, եւ անոր համար իւրաքանչիւր հաւատացեալ Աստուծոյ սուրբ խօսքէն իր ուրոյն հոգեւոր բաժինը եւ օրհնութիւնը կը ստանայ։ Փառք Աստուծոյ։ Երբ սակայն այսպիսի թանկագին գիրք մը, պատգամ մը, պատուէր մը երբ մեր ձեռքերուն մէջ ունինք ու անոր հետամուտ չենք ըլլար մօտէն հետեւելու անոր պատգամներուն, անիկա կը դառնայ շատ պարզ գիրք մը, ինչպէս ուրիշ շատ մը գիրքեր։ Այս թանկագին գրքին արժէքը ունենալու համար պէտք է Աստուծոյ ներկայութեանը առջեւ, Սուրբ Հոգւոյն ներկայութեանը անսանք, խնդրենք անոր զօրութիւնը, որպէսզի ան մեզ լեցնէ եւ առաջնորդէ, քանի որ այն Սուրբ Հոգւոյն զօրութեամբ ներշնչուած արձանագրուած գիրք մըն է, անոր համար ընթերցողներս ալ այն Հոգիին զօրութեամբ կրնանք հասկնալ անոր իմաստը եւ մեր ամէնօրեայ կեանքին անկէ օրհնութիւններ քաղել։ Այսօրուայ մեր նիւթը թերեւս շատ չյիշուած նիւթ մըն է։ Ծածկուած վէրքերուն բժշկութիւնը։ Վէրքեր շատերուն համար ծածկուած է, թաքնուած է անիկա։ Երբ կը հանդիպինք ոեւէ մէկու մը, մեր առաջին հարցը կ'ըլլայ, ձեռքը ձեռքիդ մէջ առնելէն յետոյ, «Ի՞նչպէս ես»։ Կը հարցնես անհատին որպէսութիւնը եւ անոր արուեստական ժպիտին ետեւէն չես գիտեր ինչպիսի վէրքեր կան, հիւանդութիւններ կան, դժուարութիւններ կան, տառապանքներ կան։ Սուրբ Գիրք ընթերցողներ գիտեն։ Եղիսէ լերան կատարը նստած, կին մը դէպի լեռը կը մագլցի։ Եղիսէի հոգին կը հասկնայ այդ կնոջ նպատակը եւ իր ծառային կ'ըսէ. «Գնա, դիմաւորէ եւ անոր հարցուր՝ ի՞նչպէս ես, այրդ ի՞նչպէս է, տղան ի՞նչպէս է»։ Մենք նոյն ուղղութեամբ առհասարակ այսպիսի հարցումներ կ'ընենք։ Եւ կինը երբ եկաւ եւ այդ հարցումներուն անմիջապէս դրական պատասխանեց։ Բոլորս ալ լաւ ու հանգիստ ենք։ Ի՞նչպէս կրնայ այսպիսի կին մը հանգիստ ըլլալ, երբ անոր մէկ հատիկ որդին մեռած, մէկ հատիկ որդին Եղիսէի անկողնին վրայ վերնատունը քնացած կը մնայ։ Ի՞նչպէս կրնանք ուրախ ըլլալ, երբ մենք ներքին ցաւեր ունինք, վէրքեր ունինք, ի՞նչպէս կրնանք ուրախ եւ երջանիկ ըլլալ, եւ մեր կոտտացող վէրքերը յաճախ կը խոցեն, եւ մեր հանգստութիւնը, խաղաղութիւնը կը վրդովեն, եւ սակայն մեզ հարցնողին անմիջապէս կ'ըսենք. «Լաւ եւ հանգիստ ենք»։ Ով իր ներքին ծածկուած վէրքերը հրապարակ կը հանէ եւ հրապարակի վրայ զայն կը բացատրէ։ Մեզմէ ամէն մէկը այսպէս վէրքերով լեցուն ենք։ Եւ մեր վէրքերը յաճախ մենք կը փնտռենք մէկը գտնել, որպէսզի անոր կարենանք պատմել մեր ցաւերը, որպէսզի դարմանում գտնենք։ Միակ վստահելի անձը մեր ֆիզիքական բոլոր գանգատները, որ կրնանք ընել, մեր ընտանիքի ամենահարազատն է եւ երկրորդ բժիշկը։ Շատ անգամ մեր հարազատներէն իսկ կը պահենք, բայց երբ բժիշկի մը կը ներկայանանք, ամէն ինչ մեր սրտի մէջ եղածը դուրս կը հանենք եւ կը պատմենք անոր։ Հապա մեր հոգեկան ճամբորդութեան մէջ տեղի ունեցած վէրքերը, դժուարութիւնները որո՞ւ պատմենք, ո՞վ կը լսէ։ Երբ մէկու մը հետ ձեռնուելով կը հարցնէի անոր որպէսութիւնը, ըսաւ. «Փառք Աստուծոյ, գանգատ չունիմ»։ Երկրորդը, որ քովը կայնած էր, ըսաւ. «Գանգատիս իսկ ո՞վ կը լսէ քեզ»։ Ճիշդ նոյնն է պարագան, մեր գանգատներէն մէկը գոհացում առնելով չի կրնար գալ եւ մեզի մխիթարական խօսքեր ըսել եւ կամ մեզ կերպով մը հագեցնէ։ Մենք կ'անցնինք այդպիսի տառապանքի բովքէն։ Տէր Յիսուս, հարցումը հասարակական է, հասարակական է, բոլորիս է, բայց ամէն մէկը իր անձին համար պատասխանէ։ Տէր Յիսուս քանի՞ վէրքեր ունէր։ Ձեր մտքերը կ'աշխատին, վստահ եմ։ Կ'ըսէք ոտքերէն, ըսիք ձեռքերէն, նաեւ գլուխէն, նաեւ կռնակէն, իր կրած հարուածներուն ազդեցութիւնը ծանր ըլլալով վէրքեր բացած էր անոր մարմինին վրայ։ Բայց տակաւին կայ վէրք մը, անիկա թաղուած է, անիկա ծածկուած է Տէր Յիսուսի սրտին մէջ, այն վէրքը, որ իրապէս իր կեանքի մէջ այնքան ծանր ազդեց իրեն, վէրք մը, որ իրապէս անմոռանալի էր։ Եւ Տէր Յիսուս այդ վերջին դառնութեանը մէջ իրապէս հարցում մըն ալ ըրաւ այդ անհատին, որ այդ վէրքը տուաւ իրեն։ Ինչպէ՞ս կրնանք խուսափիլ, ինչպէ՞ս կրնանք ուրիշները հարուածելէ ետ կենալ, ինչպէ՞ս կրնանք վէրքին հետ վարուիլ, երբ ունինք զայն, կը կրենք զայն մեր սրտերէն ներս, մեր կեանքի դժնդակ պայմաններուն մէջ, վէրքերով լեցուն, մենք շատ անգամ կը հիւծինք եւ կը կքինք այդպիսի վէրքերուն կրած, վէրքերուն տուած դժուարութիւններէն։ Հարցումը սակայն այս է այս առաւօտ։ Ինչպէ՞ս է այս վէրքերը եւ ինչպէ՞ս կու գան մեր վրայ։ Ինչե՞ր են զէնքերը, ինչե՞ր են գործիքները, որ այն գործիքները մեզ կը խոցոտեն, մեզ կը վիրաւորեն եւ այդպիսի վէրքերով մենք կը ծածկուինք, այդ վէրքերը իրապէս մեզ դժուարութեան եւ դժբախտութեան կ'առաջնորդեն։ Յիշեցինք, Յիսուսի վէրքերէն մէկը գամ մըն էր, միւսը նիզակ մը, միւսը խարազան մը, սակայն մէկն ալ համբոյր մը։ Յիսուս ըսաւ. «Յուդա, համբուրելով կը մատնես զիս»։ Ասիկա սիրոյ վէրք մըն էր, սիրոյ նշանի մը թողուցած ազդեցութիւնն էր, որ այնքան ծանր ազդեց Տէր Յիսուս Քրիստոսին, եւ այն վէրքին թողուցած ազդեցութիւնը, ահաւասիկ կը տեսնենք, մինչեւ այսօր կը յիշուի, եւ մեր բոլոր ճամբորդութեան մէջ յաճախ կը հանդիպինք մարդոց, որ այնքան սիրելի կը թուին մեզի, մօտէն կը յարաբերին մեզի հետ, եւ սակայն շատ անգամ ալ ամենազօրաւոր հարուածը եւ ամենամեծ վէրքը այնպիսի մարդոցմէ կը ստանանք։ Վէրք մը, որ անմոռանալի բացուածք մը կը թողու մարդկային կեանքի ու պատմութեան մէջ։ Այսպիսի ծածկուած վէրքեր, որոնց մասին չես կրնար խօսիլ, որոնց մասին չես կրնար արտայայտուիլ, եւ շատ անգամ այս վէրքերը քեզ անձնապէս դժուարութեան եւ դժբախտութեան կ'առաջնորդեն։ Գործիքները փափուկ են։ Անոնք կ'ըլլան համբոյրի պէս փափուկ գործիք մը, որ մատնեց Տէր Յիսուսը խաչին մահուանը։ Բառեր շատ անգամ փախչական, շատ անգամ անուշ կը թուին, շատ անգամ ալ անոնց ետեւէն սուր խայթուածքի պէս զօրաւոր բացուածք մը կը թողու, կը վիրաւորէ եւ անոր հետ ալ միասին քիչ մըն ալ թոյն խառնուած, որ այս անգամ կ'իջնէ մեր սրտին ստորոտը եւ այնտեղէն կը սկսի այլեւս մեզ կրծել եւ այնքան անիկա մեր ներքին աշխարհին մէջ կը տարածուի եւ շատ անգամ ալ կը թունաւորէ մեզ։ Եւ այդ վէրքերուն թողուցած ազդեցութենէն մեր խաղաղութիւնը կը կորսնցնենք, հանգիստը կը կորսնցնենք եւ կը փնտռենք անոր դարմանը շատ անգամ հոգեբուժներու առջեւ շատ ներկայանալով, շատ անգամ Տէր Յիսուսի առջեւ ներկայանալով, շատ անգամ ալ հաւատակից մը կը փնտռենք, որպէսզի անոր պատմենք մեր ներքին դժուարութիւնները, որպէսզի անկէ կարենանք դարման գտնել։ Հարցումը այն է, ինչպէ՞ս կ'առնես այս վէրք մեզի ծանր կ'ազդեն։ Ու յիշենք, թէ ինչպէս կրնանք դարմանել զանոնք։ Վիրաւորուիլը շատ հեշտ է, հիւանդանալը շատ հեշտ է, մեղքի մէջ իյնալը շատ դիւրին է, հոգեւոր կեանքէ իյնալը դիւրին է, եւ մէկու մը սիրտը կտրելը շատ դիւրին է։ Մէկ սուր նայուածք մը, մէկ կծու խօսք մը եւ մէկ տգեղ արտայայտութիւն մը քանդեց տարիներէ ի վեր շինուած, շինած բարեկամութիւնդ, եւ ահաւասիկ այնքան ծանր ազդեց, որ այլեւս այդ անհատը, որ այնքան կը սիրէիր, գիշեր ու ցորեկ անոր հետ յարաբերելով, խօսելով, ժամանակ անցնելով, բայց հիմա ճիշդ հակառակը, ոչ երեսը տեսնալ կ'ուզես, ոչ հետը խօսիլ կ'ուզես, ոչ յարաբերիլ, ոչ ալ անոր անունը լսել կ'ուզես։ Բայց եւ այնպէս, այսպիսի պարագաներու մէջէն անցնողներուն թիւը այսօր քիչ չէ։ Բայց զայն գիտնալը անհրաժեշտ է, եւ երկրորդ, դարմանումը փնտռել շատ աւելի կարեւոր է։ Մենք, երբ որ կը վիրաւորուինք, միշտ կը ջանանք այդ վէրքերուն մասին շատ խօսիլ։ Եթէ ան չըլլար, եթէ այնպէս չըսէր, եթէ այսպէս չխօսէր, եթէ այդ գործը չընէր, եթէ այդպիսի արտայայտութիւններ չունենար, բոլորովին տարբեր պիտի ըլլար։ Եւ սկսանք զանիկա տարիներէ ի վեր խօսիլ, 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 եւ այնպիսի դժուարութիւններու դուռ կը բանայ։ Բայց եւ այնպէս, խօսելով, զայն ծեծելով, բժշկութիւն չենք գտներ։ Ուրեմն առաջին քայլը, որ պէտք է առնենք, մի սնուցաներ զանիկա, միշտ անոր մասին խօսելով, մի վէրքը բարդացներ, մեծցներ զայն խառնելով, հապա ջանա զանիկա մոռացութեան ենթարկել։ Ես իմ մանկութեանս ժամանակ շատ չարքաշ էի։ Փուշերու մէջ, քարերու հետ խաղացած, կռուած ատենս շատ վէրքեր կ'ունենայի մարմինիս վրայ։ Եւ ամէն ատեն որ տուն կու գայի, կը սկսէի փուշով մը այդ վէրքերը խառնել։ Եւ հայրս կու գար, ձեռքիս կը զարնէր, մայրս կու գար, ձեռքերս կը կապէր, եւ սակայն չէին կրնար, միշտ այդ վէրքերով խաղալ կ'ուզէի։ Եւ այդ վէրքերուն դարմանումը շատ երկար ժամանակի կը կարօտէր։ Ինչո՞ւ։ Վէրքին հետ երբ խաղացին, կը խաղանք, վէրքը աւելի կը բորբոքի։ Ի՞նչ կ'ըլլայ, մէկ խօսքով, միքրոպ կ'առնէ, աւելի կը տարածուի։ Ուրեմն, վէրքը չխառնելու համար այսօր Band-Aid-ներ կան։ Մէկ հատ կը փակցնես վրայ, ալ կը լրանայ անոր հարցը։ Երբ Band-Aid մը կայ, որ վէրքը կը գոցէ եւ կը թողու, որ անիկա ժամանակի ընթացքին ներսէն իր դարմանում ունենայ, նոյնպէս այսօր մեզի պատճառուած բոլոր դուրսէն եկած վէրքերը, հոգեւոր վէրքերը, մեր հոգեկան դժուարութիւնները, մեր հոգեկան բոլոր տագնապներուն մասին չխօսիլ, անոնց մասին չմտածել, հապա զանոնք բոլորովին մեր վրայէն դուրս նետել։ Եւ պիտի տեսնենք, որ այս 10, 20, 30, 40, 50 տարիներ ի վեր բացուածքը մեր մոռացութեան պիտի ենթարկուի։ Ուրեմն ի՞նչ, մի սնուցաներ զանիկա։ Նրսինգ մի ըներ անոր, հապա մոռացութեան ենթարկէ։ Միշտ վէրքերը կը նորոգուին այլապէս եւ անոնք բորբոքելով շատ անգամ սրունքներ մարմինէն բաժնուած են, շատ անգամ ձեռքեր, թեւեր մարմինէն բաժնուած են, մատեր ձեռքերէ ինկած են, պարզապէս անոնց բորբոքումին առջեւը չառնելուս համար։ Մի անիծեր այն օրը, որ այդ դժուարութիւնը եկաւ։ Շատերու հանդիպած եմ, օր մը Սիտնի մէջ տուն մը այցելութեան գացած էի, հոն էր որ այր մարդը այնքան բորբոքած վիճակ մը ունէր, տեսակը աննման անիծքներ կը տեղար, ելլար իր բերնէն, իր ծնած օրը անիծելով։ Երանի ծնած չըլլայի, երանի այսպէս չեղած չըլլար, անէծք ու անէծք կու տար ինքնիրեն։ Ինչո՞ւ պարզ այսպէս անէծքներով բերանը կ'աղտոտէ, դիմացինին սիրտը կը վրդովէ, հոգին կը խանգարէ, դժուարութեանց կը մատնէ ինքզինքը եւ ուրիշը, հապա մոռցիր, մի թողուր որ քեզ այդ անէծքը կծու անձ մը դարձնէ, ան պիտի չօգնէ քեզի, հապա աւելի վէրքերդ պիտի խոցոտէ, աւելի պիտի խորացնէ եւ աւելի այդ վէրքերուն ցաւը ծանր պիտի ազդէ։ Փոխանակ զայն անիծելու, անոր դէմ ուրիշ միջոց մը գործածենք։ Մի կրկներ զանոնք պատմելով ուրիշներուն, որպէս անոնք մտքիդ մէջ թարմանան։ Երբ պզտիկներ դպրոց կ'երթան, արտասանութիւն եւ գոց պիտի սորվին, մէկ արտասանութիւնը սորվելու համար հինգ անգամ, 10 անգամ, 20 անգամ կը սորվին, կը կրկնեն զայն, որպէսզի անիկա գոց մնայ իրենց մտքերուն մէջ։ Գիտէք ի՞նչ, այն մանկութեան օրէն սորվածները մինչեւ այսօր իրենց մտքին մէջն է, յաճախ կը կրկնեն այն գեղեցիկ արտասանութիւնները, ինչու կրկնեցին։ Նոյնպէս հոգեւոր վէրք մը կամ մեր անհատական կեանքի ճամբորդութեան ընթացքին մեզի պատճառուած վէրքերը, երբ յաճախ կրկնենք, անոնց մասին շատ խօսինք, նոյն ձեւով անոնք մեր կեանքերուն մէջ կը նորոգեն մեզ եւ անոնց դարմանումը դժուար կ'ըլլայ։ Ի՞նչ պէտք է ընենք։ Մի կրկներ զանոնք պատմելով ուրիշներուն, հապա ուշադրութեամբ Աստուծոյ առջեւ գանք։ Տոքթոր Հենրի Չինաստանի մէջ բանտարկուեցաւ։ Իր բանտարկութեան մէջ այնքան դժուարութիւններէ անցաւ, որ այն բոլոր դժուարութիւնները զինք հոգեկան տագնապներու առաջնորդեցին։ Իր բարեկամները սպաննուեցան, որոնք միսիոնարական գործով գացած են այն շրջանները, եւ շատ դժուարութիւններու մատնուեցան։ Ինք դիպուածով ազատուեցաւ, բայց այն անհատը, որ կը մօտենար իրեն, իր բոլոր անցուցած տառապանքները, ծեծերը եւ եղունգները քաշուիլը եւ տեսակը աննման տառապանքները կը պատմէր ուրիշներուն, եւ իր հոգեկանը խանգարուեցաւ։ Եւ երբ հոգեբոյժը անոր կը մօտենար, եւ առաջին խրատը, որ անոր կրնար տալ, ըսաւ. «Քու մասիդ ուրիշներու առջեւ բացարձակ չխօսիս։ Կրած տառապանքներուդ մասին չխօսիս, կրած չարչարանքներուդ մասին չխօսիս, եւ երբեք քու անցեալովդ չհետաքրքրուիս»։ Եւ իր բժիշկը, այս հոգեբոյժը, անոր Պօղոս առաքեալի փորձառութենէն հատուած մը կարդալով ըսաւ. «Ետեւի եղածները մոռցած եմ, ամէն ինչ բան որ անցած է դէպի ետեւ, ամէնը մոռցած եմ, եւ դէպի յառաջ իմ աչքերուս առջեւ խաչեալ Յիսուս Քրիստոսին կը նայիմ»։ Ուրեմն մոռցած է անցեալը, ըլլայ լաւը, ըլլայ գէշը, ուրեմն հինը յիշելով մեզի օրհնութիւններ եւ օգտակարութիւններ չեն ընծայեր, հապա բոլորովին նորոգուելու համար մոռնալու ենք հինը։ Անոր համար Աստուած Տէրը մեզի այնպիսի միտք մը տուած է, շատ անգամ ամէն ինչ որ կը տեսնենք, կը լսենք, կ'ընդօրինակենք, բայց միւս կողմէն ալ կը մոռնանք։ Այս մոռացութիւնը մեզի կը դիւրացնէ, որ կեանքը դիւրութեամբ առնենք, հեշտ առնենք։ Մեր հոգեւոր ճամբորդութեան մէջն ալ աս շատ կենսական է մեր բոլորին համար։ մոռնանք եւ մոռնալով պիտի ապրինք։ Ի՞նչ պիտի ընես այս վէրքերը, երբ այսքան ծանր եկած եւ հասած են քեզի։ Ի՞նչ պիտի ընես, թաղէ զանոնք, ով ատ տուներէն հեռու, ով ունեցած է հանգուցեալ մը եւ զայն պահած իր տան մէջ։ Ամէնքս ալ ժամ առաջ անոր ներկայութիւնը մեր աչքերէն կը հեռացնենք եւ վայրկեան առաջ զայն հողին կը յանձնենք, որպէսզի անոր մեզի թողուցած յիշատակները իր մարմինին մէջ միջոցաւ գոնէ մեզի մեր աչքէն հեռանալու համար զայն կը հեռացնենք։ Նոյնպէս այս դառն կսկիծները, վէրքերը այսպէս թաղելով մեր աչքերուն առջեւէն կրնանք հեռացնել եւ թաղելով զանոնք մեր բոլոր նեղութիւններէն Տէրը մեզ կ'ազատէ։ Նայեցէք, բարեկամներ, ձեզ չեմ գիտեր, ճիշդ 40.5 տարիներէ ի վեր Տէր Յիսուսի ձեռքերուն մէջ յանձնուած եմ։ 38 տարիներէ ի վեր Աստուծոյ գործին մէջ կը ծառայեմ։ Տեսակը անման դժուարութիւններու մէջէն անցած եմ։ Եւ սակայն այս բոլոր դժուարութիւնները եթէ այսօր կուտակուած ըլլային եւ մտքիս մէջ, յիշողութեանս մէջ թարմ մնացած ըլլար, այսօր ես ձեր առջեւը պիտի չկարենայի կենալ։ Բայց ամէնը այսօր մոռցուած է, մեծամասնութիւնը թաղուած է, կորսուած է։ Եթէ մէկը ինծի յիշեցնելու ըլլայ, բաւական պէտք է մտածեմ, պէտք է փորեմ, որպէսզի երեւան ելլէ։ Անոր համար մոռնալու ենք, թաղելու ենք այս բոլոր բաները, որպէսզի չնորոգուի այդ վէրքերը մեր վրայ, մեր մէջ։ Նորոգուելով մենք չենք կրնար օրհնուիլ, հապա դժուարութեան եւ դժբախտութեան մէջ կը մտնենք։ Մեր այցելութիւններուն ընթացքին, հիւանդութեանց մէջ, տառապանքի մէջ, շատ անգամ մարդոց հանդիպած ենք, թէ ինչպէս անոնք այսպիսի կոտտացող վէրքեր ունին։ Այս բոլորի մէջէն անոնք կրցած են ազատիլ միայն զայն մոռնալով, անոր մասին չխօսելով, զանոնք թաղելով, եւ ինչպէս Քրիստոս գերեզմաններէն յարութիւն առաւ, այսօր մենք ալ մեր մեռած բոլոր գործերէն յարութիւն պիտի առնենք, եւ այսպիսի յարուցեալ կեանք մըն է, որ մեզ այդ բոլոր վիրաւորող վէրքերէն պիտի ազատուինք, ձերբազատուինք, եւ յարուցեալ կեանքը, Յիսուս Քրիստոսի մեզի շնորհած կեանքը մեզ այսպէս խաղաղութեան եւ ընդարձակութեան պիտի առաջնորդէ։ Կողոսացիս 3-րդ գլխուն մէջ մեզի կ'ըսէ, թէ եթէ Քրիստոսի հետ մեռաք ու եթէ Քրիստոսի հետ յարութիւն առիք, ուրեմն յարութիւն առնելով ալ կ'ըսէ՝ վերի բաները մտածեցէք, վերի բաները փնտռեցէք, վերի բաներով հետաքրքրուեցէք, ինչ որ այդ վերին բաները հոգեկան վերացական կեանք մըն է, որ քիչ յետոյ հոն պիտի երթանք զայն ժառանգելու։ Այս խաւար աշխարհիս վրայ մեր հինը թողունք, մեռնինք Քրիստոսի հետ եւ յարուցեալ կեանք մը ապրինք։ Հոս է որ մեզի Պօղոս առաքեալ իր կեանքի օրինակը տուաւ ու կ'ըսէ. «Քրիստոսի հետ խաչը ելայ, եւ ալ կենդանի եմ, ոչ թէ ես, հապա Քրիստոս կենդանի է իմ մէջս»։ Ալ Պօղոս գոյութիւն չունի, ալ Պօղոս մեռած է, ալ Պօղոս խաչը ելած է, աշխարհի, մեղքի, սատանայի ամբողջ էութեանը խաչուած է։ Բայց հիմա որ կ'ապրիմ, Քրիստոս իմ մէջս կ'ապրի, Քրիստոսի հոգիովը կ'ապրի եւ կ'առաջնորդուի, Քրիստոսի միտքը ունի եւ Քրիստոսի մտքով կը կառավարուի։ Այս է որ հին բոլոր մեղքերէն, սխալներէն, թերութիւններէն, տկարներէն, ինչպիսի վէրքեր որ բացուած է իրեն բարեկամներու միջոցաւ, թշնամիներու միջոցաւ, հարազատներու միջոցաւ, ընտանիքներու միջոցաւ, իր զաւակներու միջոցաւ, ինչ որ է այն բոլորը թաղած եւ կորսնցուցած է, այլ ամէն բանի համար նորը, Յիսուս Քրիստոսը հագած, այն նոր ճամբուն մէջ կը քալէ Աստուծոյ կամքը կատարելու համար։ Դժուարագոյն վէրքերէն մէկը այն է, որ գաղտնի կը մնայ։ Առանձին զայն կը կրես։ Առանձին զայն կը կրես։ Այդ գաղտնի վէրքերը, սիրտդ, հոգիդ, ներսդ կրճող կամ կրծող վէրքերը, քու բժշկապետիդ յանձնելու ես։ Բժշկապետը՝ Տէր Յիսուս Քրիստոս, կ'ըսէ. «Մտիր, դուռն ալ ետեւէդ գոցէ, դուն եւ ինք երբ առանձին էք, այն ատեն ամէն ինչ պարպէ անոր առջեւ, գաղտնի բան մը չթողուց։ Ան ինչ որ գաղտնօրէն իրեն հոն խօսեցար, Տէրը յայտնապէս զայն քեզի տուաւ։ Ներքին բոլոր դժուարութիւնները փարատեցան, խաղաղութեան հոգիով լեցուեցան, ինչպէս անգամ եղբօր մը հետ ծունկ եկած էինք սենեակի մէջ, կ'աղօթէինք ըսելով. «Տէր, մենք այստեղէն պիտի չելլենք, մինչեւ որ քու աստուածային օրհնութեանդ հասնենք, Հոգւոյն Սրբոյ զօրութեամբը լեցուինք, այստեղէն պիտի չհեռանանք, մինչեւ որ մեր ներքին բոլոր դժուարութիւնները չփարատին, պիտի ըլլանք այնպէս, ինչպէս որ դուն կ'ուզես որ ըլլանք, քու խօսքդ մեզի կը պատուիրէ, պատուիրես որ ըլլանք, ուրեմն մենք զայն մեր կեանքերով պիտի ապրինք եւ մեր կեանքերուն մէջ դուն պիտի փառաւորուիս եւ մեր վէրքերուն հետ ինչպէս կը վարուինք»։ Կը յանձնարարեմ այս առաւօտ, որ ընես ինչպէս Յիսուս ըրաւ։ Միայն ըսաւ. «Յուդա, համբուրելով զիս կը մատնես»։ Գերեզմաններէն յարութիւն առնելէն վերջը, գիտէք, աշակերտներուն թերահաւատութիւնը անոնց աչքերուն զարկաւ։ Բայց Յուդայի մեղքը, Յուդայի համբուրով զինք մատնելը, խաչին հանելը, չըսաւ իր աշակերտներուն, թէ՝ «Գիտէք, Յուդա էր, որ զիս մատնեց», չըսաւ։ Պօղոս առաքեալ իր բոլոր գրութիւններուն մէջ, Պետրոս, Յակոբոս, Յովհաննէս իրենց բոլոր գրութիւններուն մէջ, աւետարաններուն մէջ եւ թուղթերուն մէջ, միայն հարեւանցի մէկ ակնարկ մը կայ, երբեք չյիշեցին Յուդայի համբոյրը։ Այսօր, քոյրեր եւ եղբայրներ, ընենք այնպէս, ինչպէս Յիսուս ըրաւ։ Լուռ, լռութեամբ վստահէ Աստուծոյ։ Գտիր բարեկամ մը, որու կրնաս վստահիլ, եւ միասնաբար աղօթէ, որպէսզի ներքին վէրքերուդ դարմանում ունենաս։ Մեր անցեալի բոլոր գործած մեղքերը, սխալները, որոնք մեր եւ Աստուծոյ միջեւ ինչպիսի լայն բացուածք մը թողուցած էին, մեզ բաժանող այդ պատը որքան լայն էր, ընդարձակ էր, բայց Քրիստոսի խաչովը անիկա կամրջուեցաւ, հաշտութիւն գտանք Քրիստոս Յիսուսի հետ, եւ անիկա ըսաւ. «Ես զանիկա ձեր վրայէն առնելով ծովուն անդունդը պիտի նետեմ եւ մէյ մըն ալ չյիշելու պայմանաւ»։ Երբ իբրեւ մեղաւոր կու գանք Տէր Յիսուս Քրիստոսի մեր մեղքերը խոստովանելով, ան ինչպէս կը ներէ մեզի, ինչպէս անիկա մեզի թողութիւն կու տայ չյիշելու համար, մենք ալ այս ուղղութեամբ ինչ վէրքեր որ ունինք մեր անձերուն մէջ թաղուած, սրտերուն մէջ, բոլորը այս ուղղութեամբ տանինք Տէր Յիսուսի, ան պատրաստ է, կարող է զայն մեր վրայէն անհետացնելու։ Քրիստոսի խաղաղութիւնը ձեր սրտերուն մէջ թագաւորէ, կ'ըսէ։ Եւ անոր համար Տէր Յիսուսով կեանք եւ ալ աւելի կեանքի կանչուած ենք։ Տէր Յիսուս, այս առտու թող մեր վէրքերուն վրայ իր արեան կաթիլները դպցնէ, որպէս մենք անոնցմէ բժշկուենք, անոնցմէ դարմանուինք, մեմնա չյիշենք այն վէրքերուն մասին, որոնք ազդած են մեզի, այն սխալները, այն մեղքերը, որ գործեցինք, թաղուած մնան։ Եւ գիտցէք, երբ անոնք թաղուին, քիչ յետոյ գերեզմաններէն Յիսուս յարութիւն առաւ, շերամը ինչպէս ծակեց իր ղոզակը եւ անտեղէն դուրս ելաւ, բոլորին փոխուած, հոգեւոր մարդ եղած ենք դուրս, մարմնաւոր մարդը մեռաւ, հոգեւոր մարդը դուրս ելաւ։ Մեղաւորը գնաց, հոգեւորը եկաւ, աշխարհը գնաց, Յիսուս եկաւ, հոգեւորը եկաւ եւ մեզ այս յոյսի ճամբաներուն մէջ առաջնորդեց, որպէսզի Քրիստոսով յաղթական ապրինք։ Տէրը օրհնէ մեզ այս առաւօտուն իր փառքին համար։ Աղօթենք։ Երկնաւոր Հայր, որքան քաղցր ես, գթած, ողորմած եւ ներող ես, որքան, Տէր, Որդւոյդ Տէր Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ այս մեծ շնորհքը տուիր մեզի, որպէսզի մենք մոռնանք, ինչպէս դուն մոռցար, չյիշեցիր։ Այսօր ալ, Տէր, ինչ բաներ որ մեզի ծանր ազդած են ու կ'ազդեն, որքան, Տէր, մեր բարեկամներուն կամ թշնամիներուն միջոցաւ մեր սրտերուն մէջ բացուած վէրքեր ունինք, կը խնդրեմ, Տէր, այն բոլորին վրայ քու խաչդ երկարի, որպէսզի, Տէր, անկէ հոսած արիւնդ մեզի դարմանում շնորհելով, մենք կրնանք երկրի վրայ երկինքի համար պատրաստուիլ եւ խաղաղութիւն գտած Քրիստոս Յիսուսով, Տէր Յիսուս Հօր Աստուծոյ մէջ նոր կեանքի մէջ գտնուելով, Տէր, հանդերձեալի ուրախութիւնը մեր սրտերուն մէջ, կրնանք կեանքի նորոգութեան մէջ պտըտիլ եւ հոգեւոր գոհացում գտած, քու սուրբ կեանքդ մեր կեանքերուն վրայ անցած, ապրինք այն նուիրական եւ սուրբ կեանքը, եւ ան մեզի յագեցում շնորհելով, առաջնորդէ մեզ քու փառքիդ եւ թագաւորութեանդ մէջ։ Հոս գտնուող իւրաքանչիւր անհատը օրհնէ, ով որ, Տէր, հիւանդութիւններ ունի, զինք կրծող վէրքեր ունի, կը խնդրեմ, Տէր Յիսուս, այս առտու անոր դարմանում շնորհէ։ Եւ մենք զմեզ սուրբ ձեռքերուդ նուիրելով, կը խնդրենք քու զօրութիւնդ այսպէս անցնի մեր վրայ, եւ մենք քեզմով թողութիւն, խաղաղութիւն գտած, քու ճամբաներուդ մէջ քալենք ուրախութեան ճամբու մէջ։ Փառքիդ համար թող ըլլայ։ Ամէն։